Пациент тухтӑрпа хире-хирӗҫ ларса канашлайманни чӑрмав мар. Ҫӗнӗ технологисем пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталаннӑ саманара телемедицина мелӗ пулӑшать. Онлайн меслете ял ҫыннисем епле йышӑнни пирки пирӗн паянхи пӗрремӗш сюжетра. Канаш районӗнчи Вӑрман Енӗшре пурӑнакан Зоя Терентьева юн пусӑмӗ ӳснипе, чӗри ыратнипе, сывлӑш пӳлӗннипе аптӑрама пуҫланӑ. Анчах ҫурхи ӗҫсен кун йӗркинче ял ҫыннин чир валли пӗр вӑхӑт та ҫук. Ҫавӑнпа Зоя Николаевна ҫийӗнчех ялти фельдшер патне ҫитнӗ. Хӑйне хӑй пӑхать, эмелсене тухтӑрсем хушнӑ эмелсене ӗҫет, сыхланать. Ну, ӗҫлеме ӗҫлемесӗр пурӑнма май ҫуккипе пирӗн хамӑрӑн чирпе пурӑнма вӗренмелле те. Вот вӑл тӑрӑшать. Эп ӑна хӑйӗн сывлӑхне упранишӗн, тӑрӑшнӑшӑн, хӑйӗншӗн хӑй утнӑшӑн, тухтӑрсемпе канашланӑшӑн тавтапуҫ сӑмахӗ калатӑп, итленӗшӗн чӑнах та диспансеризаци тетпӗр. Ҫавӑн пек чухне те терапевтсем килеҫҫӗ. Яланах Зойӑна кил, Зоя, сан тӗрӗсленес пулать тесен вӑл яланах малтисен ретӗнче. Хальхинче фельдшер хӗрарӑма Канаш район больницинчи кардиологпа канашласа пӑхма сӗнчӗ. Тӗлпулу телемедицина меслечӗпе иртрӗ. Тухтӑр анализсем парса кардиограмма ӳкерсе ярса пама хушрӗ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсене кӗтсе илмесӗрех сиплеве кӑшт улшӑнусем кӗртрӗ. Тавтапуҫ Людмила Алексеевна вӑл тӑрӑшнипе хам анчах мар-ҫке, хам сывлӑхшӑн лучше пек тӑрӑшмасть. Ман сывлӑхшӑн прям врачпа калаҫтарчӗ питӗ пысӑк тав чӗререн тав тӑвас килет. Прям макрас килсе кайрӗ. Ҫавӑн пек хама хисепленӗшӗн. Кил хуҫалӑхӗ чылай ял ҫыннишӗн сывлӑхран та хаклӑрах. Район больницине ҫитсе тухтӑр патне кӗриччен кун иртсе каять. Телее, халӗ пысӑк опытлӑ специалистпа ялти медпунктрах ҫыхӑнӑва тухса канашлама май пур. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗнче телемедицина консультацийӗн виҫӗ шайлӑ системи ӗҫлет. Мӗнпур медицина учрежденийӗпе медпунктсем пӗрлехи цифра ҫыхӑнӑвӗнче. Чирли ялти тухтӑртан та, Шупашкарти клиникӑсенчи специалистсенчен те сӗнӳ-канаш ыйтма пултарать. Чӑваш Енри онкологи диспансерӗнче кунне ҫакнашкал 25 заявка таран пӑхса тухаҫҫӗ. Тӗп хулари больницӑсенчи специалистсем телемедицина майӗпех ҫӗршыври центрсенче ӗҫтешӗсемпе консилиум ирттерме пултараҫҫӗ. Юлашки икӗ ҫулта Раҫҫей шайӗнчи консультацисен шучӗ 5 хут ӳснӗ. Цифра технологийӗсен аталанӑвӗпе пирӗн республика ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен пилӗк регион йышӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Дмитрий Макаров.